Witam! W dzisiejszym odcinku zajmiemy się czymś na pozór błahym, aczkolwiek bardzo pasjonującym. To znaczy życiem codziennym we wczesnym średniowieczu. A dokładnie życiem codziennym ludzi mieszkających na terenach wiejskich, czyli 99% ludzi, którzy mieszkali wtedy na terenie Polski. Ich życie było totalnie odmienne od dzisiejszego życia, choć były też pewne części wspólne, o tym też wspomnę. Więc jak żyli zwykli ludzie w X wieku? To będzie w tym odcinku, a znajdujemy się jak zwykle w osadzie słowiańskiej w Stobiernej koło Dębicy, gdzie na co dzień można zobaczyć, jak żyli Słowianie we wczesnym średniowieczu. Pierwsza rzecz, która bardzo często jest wspominana, to to, że 1000 lat temu na ziemiach polskich mieszkało tylko 1 000 000 ludzi, czyli około 38 razy mniej mieszkańców miała Polska niż obecnie. Jak to w praktyce wyglądało? W praktyce wyglądało to tak, że praktycznie cała powierzchnia naszego kraju była pokryta lasami, bagnami, puszczami, nieprzebytymi terenami, porośniętymi wzgórzami. Zupełnie większość terenu była niedostępna dla człowieka. Wyglądało to tak, że kilometrami ciągnęły się lasy, przez które bardzo często żaden człowiek nawet nie przechodził, a tylko gdzieniegdzie były wyspy osadnictwa. I tak na przykład dzisiejsza resztka Puszczy Sandomierskiej wówczas była nieprzeniknionym borem, gdzie większość ludzi bałaby się zapuścić w serce tej puszczy, bo tam mogli spotkać leszego i inne duchy, które mogły ich na przykład zjeść. Więc cała Polska to były w większości trudno dostępne tereny, do których ludzie się nie zapuszczali, natomiast gdzieniegdzie znajdowały się osady. Oczywiście wokół głównych grodów, takich jak Poznań, Gniezno, Wrocław, Kraków, Płock, tam znacznie większe osadnictwo było, tam było więcej ludności, tam było więcej pól, tam też mieszkało więcej ludzi, ale poza tym na terenie pozostałej części kraju głównie to była dzicz, rzadka, przeplatana albo jakimś niewielkim grodem, albo wioskami. I teraz jak wyglądała taka wioska we wczesnym średniowieczu? Mianowicie zwykle składała się z około 100 do 200 ludzi, czyli około 20-30 zagród, bo to nie można powiedzieć, że domów, bo taka rodzina posiadała oczywiście swoją chatkę, która była wielkości maksymalnie 25 m2. To też bardzo istotne, że ludzie wtedy, mając za darmo drewno w lesie, za które nie musieli nikomu płacić, żeby je sobie uciąć, mieszkali w bardzo niewielkich domach. Te domy praktycznie nie przekraczały 25 m2, czyli 5 na 5 to był maks. Zwykle to było jakieś 4 na 4, 4 na 5 metrów, 4 na 5 metrów, czyli 16-20 m2 to był standard, jeżeli chodzi o dom dla całej rodziny w X wieku. I teraz dlaczego, mając drewno za darmo, wszystkie materiały budowlane i łatwość w budowaniu z drewna, wybierano tak małe chaty? Otóż powody tego były dwa. Przede wszystkim dlatego, że taką chatę było znacznie łatwiej ogrzać, więc jeżeli przychodziła zima, wystarczyło tam wpakować całą rodzinę do środka, zapalić niewielki ogień w rogu chaty i było bez problemu 20 stopni, można było komfortowo sobie taką zimę przetrwać, nie zużywając dużej ilości opału. A po drugie, styl życia ludzi w tamtych czasach powodował, że niepotrzebne im były po prostu większe domy. W tamtych czasach nie spędzało się czasu w domu tak jak dzisiaj. Dzisiaj każdy w domu ma telewizor, komputer, czyta sobie książki. W tamtych czasach tego w ogóle nie robiono. Spędzano czas poza domem. Dom to było takie schronienie. To była, można powiedzieć, trochę jaskinia pierwotnych ludzi. Więc miejsce, gdzie możemy się schronić przed ulewą, chociaż i tak ta ulewa to nie był taki wielki problem, ale bardziej przed jakimś siarczystym mrozem, przed srogim upałem. To można ewentualnie było się schronić w takich właśnie domu, który był często półziemianką, więc 1,5 m nawet wkopany w ziemię, więc tam była fajna, przyjemna temperatura w lecie, kiedy mamy na zewnątrz 30 parę stopni. Tam w takiej półziemiance panowało przyjemne 17, 18, maksymalnie 20 stopni, więc schronić się można było, a cała aktywność człowieka wtedy odbywała się na zewnątrz.
Pracowano, bawiono się, jedzono też często poza domem. Czy to właśnie w pozostałych budynkach gospodarczych, bo poza takim domem zwykle takie gospodarstwo miało też wiatę, pod którą można było pracować w cieniu. Były też czasami jakieś proste budowle dla zwierząt, też raczej przypominające wiaty niż obory czy stodoły dzisiejsze, czy stajnie. Więc sposób życia ludzi zupełnie inny. Często też mówi się, i ta statystyka szokuje ludzi, że człowiek w X wieku żył średnio 32-35 lat. Tak, średnia życia ludzi taka była, ale trzeba wziąć pod uwagę, że ona wynikała przede wszystkim stąd, że bardzo dużo dzieci umierało i te dzieci też wchodzą w tą statystykę. Jeżeli odjęlibyśmy wszystkie dzieci, które umierały do 5 roku życia, to już później, jeżeli ktoś dożył tej piątych urodzin, już 7 w ogóle bajka, to później ta średnia była znacznie już wyższa. Ludzie dożywali bez problemu 40, 50, nawet 60, 70 roku życia. To nie jest tak, że w X wieku ludzie 35 lat, już był starcem i umierał, 40 to był maks. Nie. Jeżeli ktoś przeżył dzieciństwo, które było trudne, tak jak powiedziałem wcześniej, następnie jeżeli przeżył kolejny trudny okres, czyli młodość, a mam na myśli młodość, czyli od 15 do 30 roku życia, to później mógł spokojnie dożyć 60, nawet 70. Też nie było niemożliwe, żeby ktoś żył 80 lat, 1000 lat temu. Oczywiście zdarzało się to bardzo rzadko. Ale tak, jeżeli przeszedł trudne dzieciństwo, następnie w wieku 15 lat mężczyzna był praktycznie dorosły, wychodził za mąż, nie wychodził za mąż, mężczyzna się żenił oczywiście. Żenił się, płodził dzieci i chodził na wojnę. W tamtych czasach wojny były bardzo częste, więc trudno było przeżyć życie nie przeżywając wojny. A w sytuacjach zagrożenia mężczyźni wszyscy stawali do walki, bronili swoich osad, byli powoływani przez książąt do obrony grodów itd., więc generalnie wojna była częsta. Jeżeli taki mężczyzna do 30, 35 przeżył te wojny, w których musiał brać udział, no to później powiedzmy był już na emeryturze i od 35 roku życia już w takiej osadzie sobie żył. Oczywiście pracował też, ale na wojnę szli już młodsi, on już nie musiał, chyba że była jakaś tam większa konieczność i mógł sobie dożyć tych sędziwych lat. Tak samo było z kobietami. Kobieta w wieku około 15 lat była wydawana za mąż, zaczynała rodzić dzieci, rodziła te dzieci przez kolejnych 15 lat. Zwykle Słowianka rodziła od 6 do 10 dzieci. I to był też największy problem dla jej zdrowia oczywiście, bo przy tamtym poziomie medycyny i higieny jednak porody były niesamowicie groźne dla kobiety. Więc jeżeli udało jej się przeżyć te powiedzmy 8 porodów i miała już 30 lat, to też przed nią życie stało powiedzmy otworem. Już jako dojrzała kobieta mająca gromadkę dzieci przy sobie mogła spokojnie dożyć sobie 60, nawet więcej. Więc z tym życiem było tak, że kto nie umarł będąc dzieciem małym lub później w tym wieku rodzenia dzieci, chodzenia na wojnę, to później po 30 zwykle mógł sobie wieść już dosyć spokojny żywot wraz ze swoją społecznością, w której dorastał. I tych ludzi starszych oczywiście bardzo szanowano, ze względu na to, że oni byli skarbnicą wiedzy. Gdyż nie było książek, nie było żadnych innych metod przechowywania wiedzy, jak tylko w ludzkich głowach. I człowiek, który przeżył na przykład 50 lat, miał zgromadzoną wiedzę, doświadczenie z całego swojego życia. I on był bardzo cenny dla tych ludzi, którzy byli na przykład 15-20-latkami, bo mogli zawsze pójść do takiej osoby 50-letniej i zapytać: słuchaj, a jak myślisz, ten Kraków, ten gród tak daleko od nas położony, czy tam dałoby się dojechać na przykład wozem w 5 dni? I ten ktoś, wiesz, ja 25 lat temu to w takim Krakowie byłem nawet raz. I powiem Ci, że droga jest ciężka. I tam mógł powiedzieć, po prostu takim, w tym przypadku byłby dla nich takim GPS-em, opowiadając im o tym,
jak wygląda droga do Krakowa, a co ciekawe, pewnie przez 25 lat ta droga niewiele by się zmieniła. Starsze osoby szanowano, bardzo się cieszono, że taka starsza osoba jest w takiej osadzie i że można się do niej zgłosić poradę, skorzystać z jej wiedzy. Czym zajmowali się ludzie 1000 lat temu? Otóż 90% to byli po prostu rolnicy. Czyli zajmowali się na co dzień hodowlą zwierząt, uprawą roślin i wszystkim tym, co jest związane z tym rolnictwem. I tutaj akurat ta praca była znacznie mniej efektywna niż jest obecnie przy całej naszej motoryzacji i automatyzacji rolnictwa, więc cała rodzina pracowała, żeby zapewnić sobie żywność. Zarówno rodzice, jak i dzieci od najmłodszych lat pracowały przy zwierzętach, przy roślinach, żeby zapewnić rodzinie przetrwanie. Ale, co się też może wydawać bardzo dziwne, tak naprawdę przeliczając ilość godzin, którą pracowali ludzie wtedy, a pracują dzisiaj, to w tamtych czasach ludzie pracowali znacznie mniej niż pracuje się do dzisiaj. Ponieważ praca na roli, owszem, jest bardzo pracochłonna i jest ciężka, ale ona jest tylko w określonych okresach w ciągu roku. Natomiast przez większą część roku te rośliny nie wymagają tak dużej opieki i nie wymagają tak dużych nakładów pracy. Tak samo ze zwierzętami. To prawda, że hodowano stada owiec, kóz czy krów i koni, ale też te zwierzęta były hodowane w sposób bardzo naturalny, więc nie wymagały dużych nakładów pracy. Przykładowo, świnie hodowało się na pół dziko, to znaczy nie trzymało się ich w chlewie tak jak dzisiaj, tylko wypasało się je normalnie tak jak inne zwierzęta. Wypasało się te świnie w lesie, był świniopas, który pasał właśnie te świnie, więc nie trzeba było im przynosić specjalnej paszy, one same się żywiły, tylko trzeba było je zagonić na przykład na noc do zagrody i to wszystko. Podobnie z krowami było, z owcami, kozami, końmi to samo. Nie trzymało się ich w małych boksach, nie karmiło się ich cały czas sianem czy jakimiś innymi paszami, owsem, pszenicą, absolutnie. Te zwierzęta żywiły się praktycznie same, jedynie na zimę starano się im zapewnić trochę siana, ale też nie tak jak w dzisiejszych czasach, ponieważ trzeba wziąć pod uwagę bardzo ważny fakt, że 1000 lat temu klimat był nieco cieplejszy niż mamy obecnie. Według badań klimatologów 1000 lat temu temperatura średnia w Polsce była o 2 stopnie wyższa niż dzisiaj, czyli zimy były bardziej łagodne, a lata bardziej upalne i też było bardziej wilgotno, dlatego było znacznie więcej bagien na terenach Polski 1000 lat temu niż jest dzisiaj, ale właśnie te zimy były mniej siarczyste, więc te zwierzęta przez całą zimę też były na pastwiskach. Oczywiście tej trawy tam było mniej, ale jednak one w dużej mierze żywiły się tym, co sobie kopytkami swoimi wygrzebały spod tego śniegu, więc tylko trochę dokarmiano je sianem zgromadzonym na zimę, a nie było to tak, że przez pół roku one muszą jeść siano, które im się wcześniej przygotuje. Więc tak, pracowano ciężko na roli, ale ta praca była w pewnych okresach tylko i cała rodzina spokojnie dawała sobie radę, także miała dużo czasu na inne zajęcia. I co to były te inne zajęcia? Właśnie poza zapewnieniem sobie żywności, taka rodzina zapewniała sobie 90% wszystkich potrzeb, jakie mieli. To znaczy, jeżeli potrzebowali stół, łyżkę, garnek, to wszystko w większości przypadków wykonywano samemu. Ubrania też bardzo często robiono samemu. Spolowano trochę na zwierzęta po to, żeby zdobywać skóry i robić też ubrania, więc te potrzeby rodziny były zaspokojone w jej ramach, a już na pewno 99% potrzeb takich ludzi było zaspokojonych w ramach tej małej wspólnoty, tej wioski. Bo w takiej wiosce na przykład mógł być człowiek, który specjalizował się w lepieniu garnków i on dostarczał towar dla wszystkich mieszkańców tej wioski i oni nie musieli się już kłopotać w produkcji ceramiki, mogli się skupić bardziej na czymś innym. Taka drobna specjalizacja w ramach małej wspólnoty była oczywiście bardzo mile widziana i tam oczywiście prawdopodobnie zawsze był kowal, stąd tylu mamy dzisiaj kowalskich. Byli też
ludzie, którzy zajmowali się obróbką skór, czasami jakiś jubilerz trafił i te potrzeby w ramach tej wspólnoty były zaspokojone. Jedynie 1% mniej więcej potrzeb był zaspokojony przez handel, a tymi towarami takimi niedostępnymi wszędzie to była przede wszystkim sól i to były przede wszystkim cenne przedmioty takie jak drogie tkaniny, czyli na przykład jedwabne, które wiadomo, szlak jedwabny 1000 lat temu oczywiście funkcjonował, jedwab był szalenie drogi. Kupowano też wtedy drogą biżuterię srebrną, złotą, bursztyny i kupowano też specjalistyczne narzędzia dobrej jakości, z dobrego żelaza robione i broń. Dobrej jakości broń też niedostępna była w ramach takiej małej osady. Oczywiście kowal wykonywał metalowe narzędzia, ale one nie były najwyższej jakości i jeżeli chodzi na przykład o miecze, no to tutaj była bardzo wysoka specjalizacja w X wieku. Było kilka dosłownie centrów takich głównych produkcji mieczy w Europie i z tych centrów produkcji towar sprzedawano już na całą Europę i nie było tak, że co gród to kuźnia, w której wykonywano miecze, ponieważ miecz wykonać jest bardzo trudno. O tym pewnie będzie jeszcze w innym odcinku, opowiem dokładnie jak produkowano miecze, więc nie będę teraz wchodził w szczegóły, ale właśnie miecze to był taki przykład towaru, który świetnie sprawdzał się w handlu. No więc mamy tą rodzinkę, mama, tata, urodzone 8 dzieci, powiedzmy, że mieli trochę szczęścia, 5 przeżyło. Te dzieci od najmłodszych lat pomagały rodzicom w pracy, więc nie było takiej sytuacji jak dzisiaj, że dziecko jest dla rodziców kosztem. Kosztem i ciężarem przez pierwsze 20, czasami 30 lat życia. W tamtych czasach dziecko już od 5 roku życia było pomocą dla dzieci, dla rodziców. Już mogło, powiedzmy, zapracować na swoją miskę kaszy, pomagając w gospodarce, przynosząc drzewo z lasu, pilnując zwierząt, dojąc kóz itd. A z wiekiem to dziecko coraz więcej pomagało, żeby tą rodzinę utrzymać. I nie było to dziwne zupełnie, że na przykład 8-letni chłopiec szedł sobie z łukiem do lasu, polował tam na wiewiórki. Wiewiórki miały bardzo cenne futerka, które później można było używać jako pieniądze w handlu z kupcami. Czy też taki 8-latek z łukiem upolował zająca i przyniósł go mamie, żeby zrobić obiad dla całej rodziny. Takie rzeczy były na porządku dziennym i dlatego rodzice generalnie bardzo się cieszyli, że mają dzieci i starali się tych dzieci mieć jak najwięcej, ponieważ im więcej takich dzieci, tym większa pomoc w gospodarstwie i tym mniej pracy było na ich barkach. Więc ta inwestycja w dziecko była bardzo szybko zwracająca się. Takie dziecko w wieku 15 lat, już nie dziecko, już dorosły, kiedy były zaślubiny, budowało sobie swoją chatę. To nie było tak, że taki 15-latek mieszkał razem z rodzicami. Oczywistym było, że jak już poślubi sobie dziewczynę, to on plus bracia jego, plus pewnie rodzice, szwagrowie, cała rodzina budowała ten dom dla niego. I taka chata słowiańska powstawała w przeciągu 1 roku, bez żadnego problemu 1 roku, mam na myśli tutaj powiedzmy 1 lato, od ścięcia do gotowej chaty i on już sobie mieszkał, żył sobie na swoim. Oczywiście zwykle to było w ramach tej osady, w której się wychował, ale starano się, żeby też dziewczyna nie była z tej samej osady, no bo tak podświadomie ludzie już czuli, że dobrze jest geny z różnych stron mieszać, dlatego raczej z sąsiedniej wioski przynajmniej starano się, żeby ta dziewczyna była. I oni wtedy mieszkali zwykle albo w tej, albo w tamtej wiosce, blisko swoich rodziców i tworzyli już własne gospodarstwo, budowali już swoje budynki. Ziemia wtedy była darmowa w większości przypadków, więc kto ile sobie potrafił wykarczować, tyle ziemi miał, więc wystarczyło tylko włożyć trochę pracy i rodzina była zupełnie na swoim. Tacy ludzie w wieku 15 lat żyli sobie już na swoim, pracowali już na własny rachunek i płacili podatki. Tylko że z tymi podatkami to też było zupełnie inaczej niż dzisiaj. Dzisiaj przyjmuje się, że człowiek w Polsce pracuje mniej więcej do połowy lipca
żeby zapracować na wszystkie podatki, a dopiero od połowy lipca do końca roku, czyli przez 5,5 miesiąca pracuje dla siebie. Czyli podatki zjadają ponad połowę owoców pracy dzisiejszego Polaka. Natomiast 1000 lat temu te podatki były bardzo, bardzo, bardzo niskie i można powiedzieć, że to było mniej więcej 5% owoców pracy. Chociaż ciężko to też ująć w procentach, ponieważ te podatki nie były procentowe. To były przede wszystkim podatki stałe, które na przykład wynosiły określoną ilość skór od gospodarstwa. Czyli na przykład całe gospodarstwo miało dostarczyć 10 skór z wiewiórki rocznie do ogrodu, do zarządcy tam, czy jakiegoś namiestnika księcia. I to był cały podatek, który takie gospodarstwo uiszczało. Oczywiście były też podatki specjalne, które wiązały się na przykład z tym, że jeżeli książę przyjeżdżał do danego ogrodu, no to wtedy wszyscy musieli się jakby zrzucić na jego utrzymanie, więc musieli dostarczyć tam na stół książęcy jadło, napitek i inne potrzebne im towary. Też jeżeli książę miał swoich posłańców, no to trzeba było dostarczać konie dla tych posłańców, żeby oni mogli szybko się przemieszczać. I to były takie drobne posługi, którymi trzeba było się świadczyć, ale tak naprawdę to wszystko było bardzo, bardzo niewiele. Nawet później, kiedy zaczęło się u nas chrześcijaństwo i Kościół miał swoje dziesięciny, to też dla ludzi w tamtych czasach wydawało się być bardzo wysokim podatkiem, ale to było tylko 10% od tego, co się wyprodukowało, chociaż oczywiście wiadomo, że i tak ludzie oszukiwali i pokazywali, że wyprodukowali pół z tego, co wyprodukowali, więc naprawdę płacili jeszcze mniej. Ale to już swoją drogą. Czyli podatki w tamtych czasach bardzo, bardzo niskie. Natomiast bardzo ważną powinnością była konieczność służenia w wojsku. I to już dotyczyło oczywiście zarówno stanu szlacheckiego, czyli późniejszego rycerstwa, czyli wojów, jak i też dotyczyło to zwykłych kmieci. Ale ta konieczność stawania do walki dotyczyła tylko i wyłącznie danego terytorium. To znaczy nie było tak, że był pobór kmieciów z jednej części Polski, żeby poszli na wojnę na Pomorze. Nie, oni byli wtedy tylko do obrony lokalnych grodów na przypadek wojny. Ci, którzy jeździli po całym kraju i na granicę, żeby walczyć, to byli wojowie, to była specjalna klasa, która miała zupełnie inne prawa, zupełnie inne przywileje niż ci zwykli kmiecie i oni byli zupełną elitą. Ich było bardzo niewielu i z nich później wykształciła się szlachta i to jest zupełnie inna historia. Zwykli ludzie walczyli tylko jeżeli wojna dotyczyła dokładnie ich terytorium, czyli w najbliższej okolicy, jeżeli był najazd, no to wtedy mogli być powołani pod broń. Zresztą sami nie mieli za bardzo innego wyjścia, bo jeżeli nie stanęliby do walki, no to ich dobytek byłby zniszczony, a oni pewnie zabici lub sprzedani w niewolę. I teraz jeszcze na koniec jest mnóstwo tematów do poruszenia, ale kończąc ten odcinek powiem jeszcze na temat tego właśnie, co było najcenniejsze dla tych ludzi 1000 lat temu. Otóż ta chata, którą sobie wybudowali, nie była wcale jakimś dla nich wielkim dobytkiem. Tak jak wspomniałem, jedne wakacje i można było taki dom odbudować. Znacznie cenniejsze były dla nich ruchomości. Więc jeżeli na przykład szedł najazd wroga, to ci ludzie brali swoje zwierzęta przede wszystkim, które były dla nich bardzo cenne, brali swoje narzędzia żelazne, które też były dla nich cenne, brali swoje srebrne ozdoby, które były dla nich cenne i z tym na przykład uciekali do grodu lub chowali się w lesie przed najazdem. A jeżeli ktoś spalił im dom, to nie był wielki problem. Mogli wrócić, odbudować się. Natomiast gdyby ktoś na przykład zabił im wszystkie krowy albo ukradł im wszystkie krowy, to byłby duży problem, no bo krowa była bardzo istotnym zwierzęciem, bardzo cennym zwierzęciem i ona zapewniała przetrwanie takiej rodzinie. Natomiast chata do odbudowania w krótkim czasie. Także elementy drewniane, czy tam jakieś drewniane narzędzia, czy garnki, to nie było zbyt cenne, to można było porzucić, potem łatwo można było to odrobić. A konie z kolei były traktowane praktycznie tak samo jak dzisiaj samochody. To znaczy były konie drogie, jak dzisiejsze porządne samochody i były takie matizy, czy cinquecenta, czyli takie kiepskie konie. I
Utrzymanie konia było podobnie jak dzisiaj samochodu, niezbyt drogie. Większość ludzi mogła mieć konia, mogła sobie na to pozwolić i oczywiście konie pozwalały znacznie szybciej przemieszczać się po różnych miejscach i też w ramach tej wioski się przemieszczać, bo takie pole mogło być oddalone parę kilometrów, więc znacznie lepiej było tam wsiąść na konie i pojechać. Ale też ludzie nie podróżowali zbyt dużo konno, jeździli raczej w obrębie kilkunastu kilometrów do różnych okolicznych wiosek, do najbliższego grodu, który był ważny, bo tam też odbywały się targi, tam raz na jakiś czas spotykano się na wiece, na handel, a zwykle mieszkano w ramach własnej osady i ludzi tak bardzo wtedy nawet nie ciągnęło, żeby na przykład pojechać na wakacje do Bułgarii. To była zupełnie abstrakcyjna potrzeba, która dopiero później została wykreowana. W tamtych czasach ludzie raczej siedzieli na tyłkach w jednym miejscu. Poruszali się, owszem, ale raczej w okolicy tylko swojej, a tymi, którzy podróżowali dalej, to byli kupcy, wojowie i związani ludzie z księciem. Nagadałem się bardzo dużo. Powiedziałem Wam tak odrobinkę o tym, jak wyglądało życie zwykłych ludzi w X wieku. Jeżeli macie pytania na temat tego, co oni robili na co dzień, śmiało pytajcie. Na pewno będą jeszcze kolejne odcinki na ten temat, gdzie będę starał się opowiedzieć więcej i opowiedzieć o tych różnych aspektach, których nie poruszyłem dzisiaj. Na przykład o tym, co dokładnie i dlaczego jedzono, albo jak się ubierano 1000 lat temu. To wszystko będzie w kolejnych odcinkach, także zapraszam do oglądania i do zobaczenia.